Bandanye Yesu abahezagire ntibajije ngira ngo umurongo wabacikanye. Yego. Yesu nashimwe. Yesu ashimwe. Amina. Amen. Dusangire kantike ya 28. Muganga mwiza ni Kristo, niwe mukunzi niwavyura bahenutse, niwumva ijwi rya Yesu. Indirimbo z'Imana, ijwi ni nk'irya kera, natwe nituririmbe Yesu, Yesu. Icaha cawe cakuwe, niwumva ijwi rya Yesu, azokujana ku Mana, nunezeranwa nawe. Indirimbo z'Imana, ijwi ni nk'irya kera, natwe nituririmbe Yesu, Yesu, Yesu. Izina rya Yesu Kristo niryo rikuru rwose, dushima uwo mutabazi imyaka yacu yose. Indirimbo z'Imana, ijwi ni nk'irya kera, turirimbe Yesu, Yesu, Yesu. Indirimbo z'Imana, ijwi ni nk'irya kera, natwe nituririmbe Yesu, Yesu, Yesu. Yesu abahezagire. Amen. Madamu wawe nyene aca ashira ko ashima Imana, Madamu Teresi, kugira ngo yinjize ibikorwa byose abihe Yesu, mpemu yera bari we yikorera, uvuga avugishwe n'Imana, ukora akoreshwe n'Imana. Turamuhaye kaze. Yesu amuhezagire. Mwami Yesu Kristo, turongeye guca bugufi munsi y'inyonga zawe. Mwami Yesu Kristo, turaje imbere yawe mukunzi mwiza, turaciye bugufi Mwami Imana, twaje kuri wewe kuko n'abavuze ngo abarusha n'abaremerewe muze aho ndi ndabaruhura, mu izina rya Yesu Kristo. None Mwami Yesu turaje mu izina rya Yesu, twaje kurya no kunywa kuri wewe, turaje nyakubahwa, turakwinginze ngo utugirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Turansi mwembi tuba twikurikiza inyuma Mwami, turansi ibyoza bica amakonegisiyo, turansi ibyoza bidusamaza mu buryo na buriya, ariko turakwinginze ngo yubahishe wa Mana
mana we turakwingize ngo sekirite y'ijuru ibe hano mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo ryawe rigira ubasha mu mitima yacu, mwamugirire neza buri umwe wese mu izina rya Yesu Kristo. Turagomba kukumva mwami, turagomba kumva uvugana natwe, turagomba kubona utugirira neza mwami, abagwaye bakire mwami, abafite imitwaro itandukanye mu izina rya Yesu Kristo ikugweho mwami, utugirire neza mu izina rya Yesu. Ijambo ryawe rigira ububasha mwami, aho dusaba dusaba ko dusaba umubyeyi adukunda kandi atwitwararika, ni muri rya zina ryawe ryera Yesu Kristo, amen. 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 Nuko Imana irakoze, turakengurukira Imana bimaze gukoreka byose. None rero reka tuce duha umwanya abatugaburira ijambo ry'Imana. Reka dutangure na Pasiteri Gervais, tuze gusozera na Pasiteri Irere. Nuko turabahaye kaze, Imana ibahezagire. Yesu ashimwe. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Ni umwanya ungana iki? Kuko hariyo n'ibyo mwavuze mutubwira kugira ngo tumenye ingene biki. Ego mwebwe ngira murakoresha umwanya w'iminota 15, hama usigaye Pasiteri acamenya ingene awukoresha. Murakoze. Okay. Yesu ashimwe cyane. Amen. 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 Ndasubiye kubaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amina, amina. Ariko uno munsi tugomba kuganira irindi jambo ryitwa kwirinda icaha. Kwirinda icaha ni ikintu gihambaye cyane, ni ikintu dutegereza kwitaho rwose nk'umukristo. Dutegereza kuryitaho rero ni kubera bikomeye, kuko ukwirinda icaha biri mu vyamwa vya mpwemu yera vyanditse mu Bigalatiya igice ca 5 umurongo wa 22 gushika 23, ko ivyamwa vya mpwemu yera urukundo, amahoro, umunezero, kugira ingeso nziza, gukora neza, kwihangana, eka no kwirinda. Kwirinda rero nico camwa ca nyuma, mugabo gikomeye nk'icamwa ca mbere. Kuba udafise urukundo ntuzoja mw'ijuru, udafise utirinze icaha nawe nyene ntuzoja mw'ijuru. Ukwirinda mu gifaransa bavyita la maîtrise de soi. Udashoboye kwimetriza ibikunda birakugora. Kandi kwirinda ni ukugira inkomezi, kwirinda ni ugushikama, ugashira amanga, ukabandanya but yawe, objectif yawe yo kuja mw'ijuru. Ukwirinda ni ugukora igikorwa c'Imana udatsindwa. Ukwirinda ni nko kwiyanka umubiri wawe, ukaraba cane cane ivy'Imana, ukitaho cane cane ivy'Imana, ivy'ijuru, ivyawe Imana ikavyitaho, kandi uca usanga ugize inyungu cane. Ukwirinda ni ukwifata, ukwirinda ni ukutarenza urugero mu vyo ukora muri vyose, ukwirinda ni ukwihangana. None ni kuki umuntu yokwirinda? Umuntu yokwirinda kubera iki? Yokwirinda kubera nk'uko tubisomwa muri Petero wa mbere igice ca 5 umurongo w'8. Vyane urashobora kubidusome? Vyane uranyumva? Egome. Petero wa mbere igice ca 5 umurongo w'8. Petero wa mbere igice ca 5 umurongo w'8 handitse ngo mwirinde ibiboreza, mwame mugavye
umurezi wanyu ari we wamurangije agendagenda nk'intambwe yivuga arondera uwarose. Ico nico gituma rero dutegereza kwirinda rero si ibiboreza gusa vy'inzoga, ibiboreza ni vyinshi, hari ubutunzi, hari iki orgueil, hari vyinshi, hari ubusambanyi bikakurengera ivyo vyose biraboreza, ivyo vyose n'inzoga zose, ibintu vyose biboreza, twame tugavye. Dutegereza kwirinda cane ikintu cose kigutwara ubwenge, utegerezwa kuba uguma uri lucide. Mw'ijambo mu gifaransa bavuga ngo veiller, tugume turi lucide, kuko umwansi aguma agavye kugira kunyuruze, kugira kwice, kugira ntuzoje mw'ijuru. Umwansi wacu ari we Satani agenda nk'intambwe yivuga, utagavye utirinze uragwa muri gouffre, aca gutwara hanyuma uba ugiyeyo kaputi. Ntihagire subira dusomere ab'Itesalonika ba mbere igice ca 5 umurongo wa 22. Ab'Itesalonika 5:22. Ab'Itesalonike ba mbere igice ca 5 umurongo wa 22. Dusome mu izina rya Yesu. Handitse ngo umurongo wa 22 handitse ngo mwirinde icitwa ikibi cose, kandi sinzi ko ari uwo wonyene. Ni uwo wonyene. Mwirinde ikintu citwa ikibi cose. Ico gituma navuze ko uwo murongo ukomeye cane, kwirinda kenshi babibona ko umengo ni ibintu bisanzwe. Iyo bariko barasoma iyo verse bibi, iyo verse ubavuga biruka umengo ni bisanzwe, ni cap cap. Kwirinda ukamengo ni ibintu ni nk'agasaze wigira, mugabo ni igikorwa gihambaye cane, ni igikorwa gihambaye cane. Subira dusomere muri Petero wa kabiri igice ca mbere. Petero wa kabiri igice ca mbere umurongo wa 5 gushika ku w'indwi. Umurongo wa 5 gushika ku w'indwi havuga ngo mbere kubw'iyo nyanduruko nyene ubwanyu mushiruke umwete wose, ukwizera kwanyu mukongereko ingeso nziza muzongereko ubwenge mubwongereko ukwirinda mukongereko ukwihangana mukongereko kubaha Imana, ukubaha Imana mukongereko gukunda bene data, ugukunda bene data mukongereko urukundo, kuko namba mugira ivyo bikagwira bituma mutaba abanyabute canke ingumba kuvyo kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo. Imana iguhezagire cane. Mushire ku mwete, n'umwete utegeza kugira umwete, kongerako kugira umwete gushika Yesu Kristo aje, gushika uhejeje misiyo yawe hano kw'isi. Ni ukuvuga uguma ugira umwete, wongerako. Yarigeze kubabwira ukuri kuno munsi ntaba ari kubejo, kugira ntureke gukura, kuko gukura bikuvako, ukaguma ugavye, kuko Satani wewe aguma ari aveya, kuko udakerebutse ngo uveye birakugora. Dusubire vyane muri Itanguriro igice ca 39 kuva ku murongo w'indwi gushika kuri 11. Itanguriro igice ca 39 umurongo w'indwi gushika 11. Dusome mu izina rya Yesu. Itanguriro igice 39 igice c'indwi. Hanyuma Itanguriro 39 umurongo w'indwi gushika kuri 11. Hanyuma y'ivyo
inabuja hanyuma y'ibyo inabuja agomwa Yosefu aramubwira ati ngo turyamane maze ariyankira yishura inabuja aterega databuja ntaco yibaza ku byo ngaha byo mu rugo mbere yanjeje ibyo afise byose nta wunduta muri uru rugo kandi ntaco yisigarije ngo akinyime atari wewe kuko uri umugore wiwe none noshobora nte gukora icyaha kingana gityo ngacumura ku Mana akama abibwira Yosefu uko bukeye nawe ntamwumvire ngo aryamane nawe canke ngo agumane nawe umunsi uri izina yinjira mu nzu gukora igikorwa ciwe atabandi bagabo bo mu rugo bari mu nzu uwo mugore asumira impuzu yiwe aramubwira ati ngo turyamane amutana impuzu yiwe arahunga arasohoka maze abonye ko amutanye impuzu yiwe agahunga agasohoka atabaza abagabo b'abanyarugo arababarira ati heraba yatuzaniye umuheburayo wo ku nkengera yaje iyo ndi ngo aryamane nanje ndaheza ntabaza n'ijwi rirenga maze abonye nshize ijwi hejuru ntabaje antana impuzu yiwe arahunga arasohoka arekera iyo mpuzu iruhande yiwe gushitsaho shebuja wa Yosefu atahiye maze abwira amagambo amwe nayo ati wa mugurano w'umuheburayo watuzanira yazanywe iyo ndi n'agakengegwe maze nanje nshize ijwi hejuru ntabaje antana impuzu yiwe arahunga arasohoka maze shebuja yumvise amagambo umugore wiwe amubariye y'ingene uwo mugurano wiwe yamugiriye uburake bwiwe buraziriringa nuko shebuja wa Yosefu aramufata amushira mu ibohero aho barindira ab'umwami aboshe nuko aba ngaho mu nzu y'imbohe ariko uhoraho aba kumwe na Yosefu amugirira neza amuha gutona ku murinzi w'ibohero uwo murinzi aha Yosefu kugaba imbohe zose zari muri iryo bohero ibyo bakorayo byose niwe yabikoresha umurinzi w'ibohero ntiyagira ikintu yibaza ku byo yamushikirije kuko uhoraho yari kumwe nawe kandi uhoraho amuha kugira ikiganza ciza kuco akoze cose Yesu nahabwa icubahiro Imana iguhezagire cyane uhoraho yari kumwe na Yosefu naho yaciye mu ngorane Yosefu kandi yari umuntu nkawe Yosefu kandi ibyo si imigani si bitito yari umuntu nkawe nanje nico gituma atana kimwe twokwitwaza kitubuza kwirinda icaha aho mugabo urabona ko yagejejwe mu buryo bwose mugate Potifari amwinginga iminsi yose abonye vyanse acira mudendereza aremera hanyuma aratebara baramushira mu munyororo ariko naho byari uko Imana yari kumwe na Yosefu naco yabaye ijambo ry'Imana riratubwira ngo byose birushizaho kutugira neza kubaha Imana kandi amarushwa y'umugororotsi ni menshi ariko Imana yamukiza yose murazi Yosefu ko yahavuye aba premier ministre ariko ikintu cyose irinde icaha n'igisa n'icaha ucirinde mu buryo byose nubwo bw'ubusamanyi bwose aho twavuze ko ari ibiboreza biri mu biboreza gerageza gusa n'Imana kurinda icaha kwirinda icaha ugahunga yarahunze binaniranye uratugahunga ukiruka
uko niko kwirinda icaha. Nico gituma nababwiye yuko nubwo twabisomye muri Petero wa mbere igice ca 5:8 mwirinde ibiboreza mwame mugavye umwansi wanyu ari we Satani agenda nk'intambwe yivugwa ngo arondere uwo arotsa. Satani yarondera kurotsa Yosefu, ariko Yosefu yarashoboye kwirinda. Nico gituma yatabawe n'Imana, kandi Imana yagendana nawe, kandi yaramutabaye. Nawe rero umeze nka Yosefu, umenye ko Satani aguma ari iruhande yawe, aguma agira uburyo bwose. Kandi muri ico gihe rero, aho hari muri Ancien Testament, ni ukuvuga Ancien Testament, mpwemu yera yaza kabushungwe tuzovyiga, ntiyari bwazemo ngo agumane natwe, kuko twebwe twakiye mpwemu yera tukamwemera, tugasenga, tukakira Yesu nk'umwami n'umukiza, tuguma dufise la plénitude du Saint-Esprit, tuguma twujuje na mpwemu yera. Nico gituma atana kimwe twokwitwaza. Abakristo bo buza bumva ngo baguye mu busambanyi, baguye muri ibi, baguye muri buti, vyagenze gute? Ngo Satani yasaze, yagumutse, yasaze. Uwahora bahagaze neza ugasanga yanyoye inzogo, yagiye mu busambanyi, yadivorceje, yagize muri concubinage, yahora yubatse neza ukazabona bavanye, ngo yaye, ngo umugore ntitumvikana, ngo umugabo yagize. Oya, umugore agumutse, ca bugufi usenge, ntugire ngo ni umugore. Uwo mugore ni umwana mwiza cane, umugabo ni umwana mwiza cane, ni Satani yabateye. Satani rero bateye, menya kumugwanya no gusenga cane, kumugwanya no kwicisha bugufi, kumugwanya no kumenya uwo mugore wawe ko ari urubavu rw'umutumba wawe. Kumenya yuko umugabo n'umugore mwabaye umwe, ukamenya yuko bijya mwasezeranye imbere y'ishengero, imbere ya leta, imbere y'abavyeyi, ko ari ibyo. Bijya ntimwabisezeranye muborewe, mwabisezeranye mubizi. Nico gituma Satani mutegereza kugira ngo veye et prier, musenge kandi mugavye. Nico gituma dutegerezwa kwirinda mu buryo bwose, kwirinda mu buryo bwose. Aho kandi hari n'uwundi vyagoye, uwo vyarashobotse kubera yahezagiwe Yosefu. Hariho n'uwundi, kandi abakozi b'Imana bihora bibagora, biratugora. Ntawogira ngo narakiye Yesu ntibizongora. Dusomere muri Abacamanza igice ca 16 umurongo wa 15 gushika ku 20. Abacamanza igice ca 16 umurongo wa 15 gushika kuri 20. ca 16 15 chapitre 16 versets 15 à 20. dusome mu izina rya Yesu Kristo. Ngo maze Samusoni aravuga atugwasaya rw'indogoba ndarurikishije ibirundo n'ibirundo, urwasaya rw'indogoba ndagwicishije abantu 1000. Ahejeje kuvuga atyo ashibura rwa rwasaya yari afise mu minwe. Uri kusoma hehe? Abacamanza 15 kuri 16. Oya 16. Kuri 16. Abacamanza 16 umurongo wa 15 gushika kuri 20. Dusome mu izina rya Yesu. Delila aramubarira ati wagize ngo urankunda kandi ufise ibyo unkinga? Ehe, umpenze gatatu kose, wanka kumbarira aho inkomezi zawe nyinshi ziva. Maze akomeje kumuzigiriza iminsi yose, amukubakuba, abona kwatakimucana waka, nuko amumenera impuri rwose, aramubarira ati nta rupfuhe rwigeze kungera ku mutwe wanje, kuko nabaye umunaziri w'Imana
uhereye nkiva mu nda ya mama nomobwa inkomezi zanje zoca zimvako ngahinduka goyigoyi nkamera nk'abandi bose. Nuko Delila abonye hamumeneye impuri rwose atuma guhamagaza ba baganwa n'abafilisitiya ati nimudugire rimwe gusa ati kuko yameneye impuri. Nuko abo baganwa n'abafilisitiya baraza iyo ari bazanye ya mafeza, maze Delila amusinziriza ku bibero byiwe, araheza ahamagara umuntu amumwa bya bitsibo ndwi by'umushatsi, atangura guhinduka goyigoyi, inkomezi ziwe zimuvako, maze aramubarira ati ngaho Samusoni, abafilisitiya baragushikiriye. Aca arakanguka agira ngo arabacika nk'uko yahora abikunkumure, ariko ntiyari. Urumva Samusoni byaramugoye. Dalila yaramuhendahenda akamukuyakuya akamuhendahenda, ntaco atakoze. Satani yari yamuciyemwo kugira ngo amugwishe. Nawe rero utegereza kugaba, uzobona abagukuyakuya abaguhendahenda bakubwira iki, bamwe bagenda gusa abandi batagenda gusa, abandi bagira iki. Ibyo byose utegereza kugaba, utegereza kwirinda. Muracari bato, nawe uba utari muto utegereza kugaba. Adaciye mu busambanyi azoca mu bindi, azoca mu mahera, azoca mu bikugora, azoca muri famille, kuko Satani aguma ageta arabaho yokwinjirira. Il faut veiller et prier. Mugasenga mukaguma mufise ubwenge. Aho rero utegerezwa kugira ubwenge budasanzwe kugira ngo Satani ntagire, kuko Satani agufitiye inzigo nyinshi, kuko usenga, agufitiye inzigo nyinshi kuko wakirijwe, agufitiye inzigo nyinshi kuko uzoja mw'ijuru atazoja mw'ijuru. Satani agufitiye inzigo nyinshi kuko uriko uramunyaga abantu, ukura mu bwami bwiwe butwara mu bwami bwa Yesu. Ivyo byose nico gituma dufitiye inzigo, nico gituma utegerezwa kugaba. Hanyuma urashobora kubona ikintu cakugoye cane, uti iki kintu kirampanze pe, cyananiye ngene ndabigenza. None uzobigenza gute? Kugira nce mba ijambo ukwirikira, ndababwire ngene muzobigenza. Ni ijambo riri muri Bibiliya naryo nyene. Dusomere muri Yakobo igice ca 1 umurongo wa 5 duce turangiza. Uco umenya ngene ubonye icaguhanze, cakunaniye kuvako, hari inyishu. Imana yaraduhaye inyishu. Dusomere muri Yakobo igice ca 1 umurongo wa 5. Yakobo igice ca 1 umurongo wa 5 havuga ngo, ariko usangwa hari uwo muri mwebwe akenya ubwenge, nabusaba Imana igabira bose atakinubwe, idaterana imiragwe, azobuhabwa. Turabandanya. Imana iguhezagire. Ubona ibintu by'inzoga byakugoye, saba Imana uti Imana ndakwinginze fasha, iragufasha. Ubusambanyi bwakugoye uti Imana ntabara. Ikintu cyose cyakugoye uti ntabara. Ico nikigusaba, nta kindi. Imana yacu nico gituma byose byadadanutse, byose bituvako, nta na kimwe twokwitwaza. Aho bica bigenda neza. Uko niko kwirinda. Dusenge. Mana Data twese uri mw'ijuru, uragahezagirwa, uri Imana nziza, uri Imana ishobora byose, uri Imana itabesha, uri Imana izi byose. Turakwingiza udufashe, turakwingiza, ntaco kandi turagushimiye ntaco utakoze. Waratwigishije ngene twokwirinda ibyaha n'ibyago, kuko ibyaha bizana ibyago. Mana nzima waraduhaye mbere n'ubushobozi
ugusenda imbwimbu mwizeye Yesu Kristo turasenze mu migabo n'imigambi ya satani amaplan satanike amaplan diabolike ibyo satani yamba dutega vyose kugira dutege imitego kugira tureke kwirinda icaha n'iki kuko icyaha bizana ibyago bikatsotuza mu ijuru mana nzima turagushimiye kandi turamenaguye amaplan satanike amaplan diabolike yose agomba kuduta mu rudubi mu izina Yesu Kristo twidegemvye turonka amahoro byose bigende neza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amina imana ibahezagire Amen. amen kaze pasiteri Irere murakoze. Yesu abahezagire ndabaramukije mu izina rya Yesu. Amen. Naramukije n'aba bene data baje mu nyuma twabandikiye bamwe babisomye aha ndiko ndavuga nta kiruta imana Gilbert na Confiance. Gilbert ari hariya amaja Hanover hariya Wolfsburg ndibaza ego hanyuma Confiance nawe ari vize hariho na Graciosa n'uyundi umwe Graciosa na Israel nabo nyene mu kanya bari ngaha nibaza ko no ariho bakiri. Yesu rero abahezagire. Mwakoze abashikirije indirimbo abashikirije inyigisho ndatangaye cyane kubera yuko Imana ikora ku buhinga bwayo bukomeye. Hari aho mpora nibaza ni none ejo nzovuga iki n'uno munsi niko byangendeye ejo ntacyo naronse uno munsi niho nakironse ariko nawe nyene nkavuga nti none ibi bintu ariko mbonye neza ko ari mu rukurikirane rw'ivyo Pastor Gervais yigishije. Turi mu gitabo mu ibaruwa rya kabiri ryanditswe na Petero turahera ku murongo wa gatatu ku karongo ka gatatu umutwe w'amajambo uvuga ngo ubukristo buserukira mu ngeso kuko ubushobozi bw'ubumana bwayo bwaduhaye ivy'ubugingo no kubaha Imana vyose tubiheshwa no kumenya neza uwaduhamagarishije ubwiza bwiwe n'ingeso ziwe nziza. Nivyo umukozi w'Imana yaje kuvuga ati ukaba waraneshejwe n'iki ubusambanyi canke ububoregwe ariko dusomye neza ngaha ngo kuko ubushobozi bw'ubumana bwayo bwaduhaye ivy'ubugingo no kubaha Imana vyose tubiheshwa no kumenya neza waduhamagarishije ubwiza bwiwe n'ingeso ziwe nziza. Ivyo vyatumye aduha ivyo yasezeranye vy'akaburarugero bihambaye cane kugira ngo bibatere gusangira n'Imana akameremere kayo mumaze gucika muva mw'iborero ryazanywe mw'isi no kwipfuza. Mu yandi majambo dushobora kunesha ukwipfuza tutabishobojwe n'Imana. Mbere kubw'iyo nyanduruko nyene ubwanyu mushiruke umwete wose ukwizera kwanyu mukongereko ingeso nziza, ingeso nziza muzongereko ubwenge, ubwenge mubwongereko kwirinda, ukwirinda mukongereko n'ukwihangana, ukwihangana mukongereko ukubaha Imana, ukubaha Imana mukongereko gukunda bene data, ugukunda bene data mukongereko urukundo, kuko namba mugira ivyo bikagwira bituma mutaba
abanyabute canke ingumba ku vyo kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo. Kuko utagira ivyo ari impumyi, abona ibiri hafi gusa, yibagiye umwuhagiro w'ivyaha vyiwe vya kera. Nico gituma bene data mukwiye kurushiriza kugira umwete wo gukomeza ihamagarwa ryanyu bo n'ugutoranywa. Nimwakora ivyo ntimuzotsitana gatoya, kuko nivyaba bityo muzohabwa rwose kwinjira mu bwami budashira bwa Yesu Kristo, niwe mwami n'umukiza wacu. Mu bisanzwe iyo uravye iyi nzira yo gukira y'agakiza, ubwa mbere turumva, ubwa kabiri tugafata imigabo yo guhinduka, yo guheba icaha. Duhevye icaha, amageragezo yamaho, nk'umuntu yahora anywa agacupa wewe n'abatahora bakamuha baramubwira ati ngo ndaguha agacupa. Ego n'ivyahora bimugumira agomba gukora ivyaha bigasa n'ibimworoheye, ariko bavuze ati hari uguheba gushirako umwete n'ukwihangana, kuko amageragezwa yamaho. Satani nta kindi akora atari sokwamunoho. Ni ukumenya rero kwihangana, kandi tukamenya agaciro duha amaraso ya Yesu. Ayo maraso ya Yesu yadukuyeko ivyaha. Mukamenya yuko umuntu yari muri Kristo acika ikiremwa gishasha, kuko ivya kera biba biheze, ntaba akiri muri vyo. Ariko niba uvuga ngo warakiye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, ukaguma muri vya bindi vya kera, hari iki kibuze, noneho ntibinakunda, uguma wumva ugobererwa guheba. Hariho abantu bigora guheba icaha iki canke kiriya, ariko impera n'imperuka bifatanije n'amasengesho birakunda kugira ngo rero ubandanye umurimo, kubera umurimo twahamagariwe si uwo gukizwa gusa, ni uwo gukizwa kandi ngo tuje mu murima mu gukora igikorwa Imana yaduhamagariye. None wewe woza guhamagara abandi mu gikorwa c'Imana gute utarahashika? Yego, hari abo twumva ngo barakijijwe bakabashinga nk'abana, ugasanga canke abantu ugasanga abo bantu nibo birayemwo babacumuza, bababisha, babacuranguza. Ariko twebwe si uko turi. Twahamagariwe kuba nka Yesu, kugera ikirenge cacu mu kirenge ca Kristo. None rero nkurikije nk'uko umukozi w'Imana Gerve yabisiguye, nta vyinshi novuga, gusa hagaciro aka gakiza wahawe na Yesu Kristo, kuko yakuneshereje ivyaha, arakugira mushasha, ubimenye kuri mushasha. Ego, sinzi kera muciga amashure mwarava nko mu w'indwi mukaja mu w'umunani. Ushitse mu w'indwi ntiwasubira kugira ikaye iriko kuvertire yo ushitse mu w'umunani ntiwasubira kugira ikaye ifise kuvertire yo mu w'indwi. Oya, waca ufata nshasha, n'impapuro za kera ntiwasubira kuzitaho, ufata nshasha. Ubu rero turi muri bishasha, kandi tuzova mu bundi tuja mu bundi, niko ijambo ry'Imana ritubwira. Ego, hanyuma aha dukoraniye ngaha turi mu rugendo, turi ubusho bw'Imana. Imana yera afise ingene ituraba ko twaragize ukwizera, twarakiriye umwami Yesu nk'umwami n'umukiza wiwe wacu, twarabatijwe, twarihanye ivyaha. Ivyo bintu vyose umwe wese agenda avyiyumvira. Aha tuzogera igihe ubutarabona inzira y'ingene abikora bimwe bimwe,
aba araguma kwizera kandi aguma biganira na Yesu, hanyuma natwe nico twahamagariwe kugira ngo ico gikorwa tuze tugikore igihe kigeze. Yesu abahezagire. Amajambo numvise anejereje cane, ngomba ngaruke kuri iri nyene iri jambo asomye, kuko nanje rimbereye neza, iryo muri Yakobo, ni Yakobo 1:5, Yakobo 1:5. Reka asangwa hari uri muri mwebwe akenya ubwenge, nabusaba Imana igabira bose atakinubwe, idaterana imiragwe, azobuhabwa. Erega umunyabyaha nta bwenge abagira, bari impumyi. Hari namye nsoma ngo utabona ko ari mu byaha bateye nk'impumyi, abari impumyi. Reka tubana dushike no tumanuke gatoyi kuri dusome 30 ikurikira, ngo ariko asabe yizeye ataco akekeranya, kuko ukwekeranya ameze nk'umufunda wo mu kiyaga utwarwa n'umuyaga usimbaguritswa. Uyo muntu yoye kwiyumvira ko ari n'ico azohabwa n'umwami, kuko ari umuntu w'imitima ibiri, adaguza mu nzira ziwe zose. Adaguza sinzi ngira ngo hasi ngene bacanditse iyo Bibiliya ngaho hariho ibivuga bakoresheje, yani adaguza mu nzira agira zigzag. Okay, numva iryo jambo ryarananiye, ngo adaguza, numva agira zigzag mu nzira, ntabona ntagenda natumbereye. Nuko rero Yesu abahezagire, murakoze. Ego, Yesu abahezagire. Imana turagushimiye kuri aya majambo meza uriko uratwigisha ingene mu ngeso zacu hoserukira mwo ubukristo bwacu. Turagushima Mana kuko watugiriye neza ukaduhuza ngaha. Aha turi kumwe n'abantu bari mu mihingo myinshi, hariho abari mu bihugu by'Abarabu nabonye, hariho abari mu bihugu muri ubu Burayi, hariho databuja n'abandi bari kure, hariho n'abifuje kubana natwe batashoboye. Mana turakwinginze sega b'amahanga ngo muri aba bose ntaze hagira ubuzimira, na babandi duhora duhura ntaze hagira uwuhusha inzira, ariko ubane n'umwe wese. Bavuze ngo ubuze ubwenge nabusabe. Turaje gusaba ubwenge, turaje gusaba Mana ivyo byohava binadutera n'ubwenge buke, maze Mana wowe udutumberereze, kuko niwe uzi ibyo dukeneye kuturusha. None turagushimiye, ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Tukweretse kandi Mana na ya migambi dufise twebwe nk'ishengero ryawe, Mana ngo uzubane natwe mu ntambuko zacu zose. Databuja bimurekegwe nawe, dushobozwe nawe, tuzane benshi kugakiza. Mana yo mu ijuru, tuzosanganirwe na rwa ruririmbo ruvuga ngo muzobona benshi baza kubagwako, bababwira bati warakoze mwene data, warakoze mwene data. None Mana horaho turagushimiye, ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo dusavye twizeye. Amen. Amen. Murakoze, Imana ibahezagire. Reka dusabe confiance yugurure mikro, abishimira Imana ibikoretse byose, katubandanya kaze. Yesu abahezagire. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Data turaguha icyubahiro kuri Imana nziza. Urakoze ku majambo yawe meza. Data ijambo ryawe riratubwiye ati ngo ushaka ubwenge wabusabe wewe. Natwe turaje imbere yawe Mwami nk'uko umukozi wawe yabivuze. Turagusabye Mwami uduhe ubwenge. Nabibaza ko wabufise Mwami, wongereza ushigare Mwami kubaha bwinshi cyane Mwami. Data buja turagushima ku amajambo yawe meza. Mana ijambo ryawe riratubwira ngo duhunge icyaha, duhunge ngo n'igisa naco Mwami. Reka Mwami uduhe umwete wo gutahura no kumenya icyaha, uduhe ubwo bwenge Mwami. Turabigushimiye muvyeyi mwiza.
none mwami turi hano nk'abana bawe turakwingenze ubane natwe utugire neza ahantu turi mwami turahatandukanye turi mu bintu bitandukanye reka mwami Imana zima umuntu wese ahari uwumvise ano majambo wese mwami ngo akayakora ngo asa n'umuntu yubatse inzu yiwe urutare rutashobora kunyeganyeza naho imipfunda naho imiyaga naho ibihuhusi vyoza unyanzu igume ishikamye natwe mwami turagusabye mwami rino jambo mwami rishinga imizi mu mitima yacu ano majambo abakozi bawe batubwiye rigashinga imizi mu mitima yacu databuja mwami tugire neza adushoboze muri vyose imipfunda niyaza ibihuhusi nivyaza imiyaga niyasuma idusanga ariko mwami izo zidusanga duhagaze dushikamye turi ku rutare oh haleluya ariko Kristo Yesu twizeye tukamwatura none turagushimiye mwami turakwerese n'abandi vyagoye mwami reka mwama yo bari mwami bagire neza ubagirire mwami imbabazi zawe zigwire muri bo data turakwese mumwe wese ahari abo vyagoye mwami oh haleluya uko mwami turi myinshi yanduye duhura na vyinshi tuvuga vyinshi tubona vyinshi twiyumvira vyinshi ariko reka imbabazi zawe zigwire mu mitima yacu zigwire mwami Mana nzima iyo turi mwami imbabazi zawe ziboneke kandi zishishikare mwami kutuba hafi haleluya mwami turagushima abapapa abamama inkumi n'imisore bari hano reka mwami ukomeze kubagira neza dashishikare kuba mwami mu bwiza bwawe nuko urakoze papa turagushima kuri vyose turangiye kuguha icubahiro ukomeze kubana natwe umwanya wose turi hano databuja mwami uduhezagire nuko vyose tubisavye tuvyizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen amen ego nuko Imana irakoze ego ku majambo twumvise n'amajambo akomeye kandi bose numva Imana mpemu ari umwe kandi yabahaye kumwe kandi ngo intambwe ntiyivugira mu kibira ataco yafashe bivuga ngo iri jambo hari carizanye none rero umuntu wese aca yiraba uko asa hariho indirimbo korasi ivuga ngo genda woge mu kidengeri n'amani nawe yarozemwo hari aho umuntu ijambo ryaje umengo ni rwanje umengo ni ryantuzeye rero nahiwe nahanje nko kumanika ukuboko ati ni munsengere kuko Imana ntiyapfuye kurizana none rero twagomba ngo pasiteri Irere yongera afata aka kanya ego hanyuma rero kugira ngo asengere umuntu wese ijambo ryaje rikamubera icirori akifuza gutera intambuko kugira ngo ave mu bibi ariko akora ibyiza ahinduke nanje mpinduke kugira ngo duhimbare Imana nk'abana bumva ijambo ry'Imana bagakora ico ribabwiye murakoze turabahaye kaze arico muvuga ariko dusengera umwanya n'uwanyu kaze Yesu abahezagire murakoze turahaye ikaze abaswisi hariya ndabona Ndayisaba Marie ndabona na Atanazi nahishakiye hariho undi mu Atanazi yatubwiye ko atashobora kuhaba Yesu abahezagire murakoze umwanya uracari gwanyu muca mudusengera kuko twavuze ko duca bugufi tugasengerwa kuko ijambo ry'Imana ryaje kuri twebwe murakoze amen ego reka dushime Imana ndabe ngira ngo naho ego mbona ubuhinga ni bwiza ubu murambona naje nahagaze nashimye cyane ubona ngena bene data muranyumva yego turakumva nashimye cyane kubona bene data Alexi na madamu wiwe bahagaze baririmbira Imana
ntihagire uwifyondafyonda wumva ugomba gufukama, wumva ugomba guhagarara, uhagarare turi imbere y'Imana yacu. Reka dusenge. Mana uhoraho, Mana y'icubahiro, turagushimiye cyane kuri iri teko duteye kugira ngo tubonanire ngaha. Mana, twebwe twari iki kugira ngo turutishe abandi, utugendere muri aka kanya ko wavuze ngo aho babiri canke batatu bazoba bakoraniye mu izina ryawe uzoba uri hagati yabo. Nta nkeka dufise kuri hagati yacu Mana, byonyene n'akanyamuneza twumva mu mutima wacu biratugaragariza neza kuri hagati yacu, kuri kumwe natwe. None rero turaje imbere yawe, twumvise ijambo ryawe, wavumereye uratwigisha, uratubwira uterega uku niko nabigenjeje mu gihe ca Samusoni, uku niko nabigenjeje, nuku n'ubu niko ndabigenza. Uko wari urejo niko uri ubu kandi kuzokwama n'ibihe byose. None rero ndaje imbere yawe Mana, wowe uduhamagara ngo nituze tugusabe ngo uraduha. None rero turaje imbere yawe, aba bene data baje uyu munsi, hariho abakozwe ko n'iri jambo bariko baravuga batariko none je vyogenda gute. Mana, harura ko bariko barakuzanira ajya amajambo bariko barakubwira, ego mene bariko baravuga n'ijwi, ariko wewe urabazi kuko usoma mu mitima yabo. Ndakwinginze Mana ngo bagenderere Mana, ubakomeze Mana, uwicaha canse kumuvako uyu munsi kimuveko mu izina rya Yesu. Uyu munsi kimuveko mu izina rya Yesu. Twumvise kandi twibukijwe ko amaraso ya Yesu yadukuye ko bwa bupfu bwari kuri twebwe, ubu turabidegembya, ubu twahindutse ibiremwa bishasha. Mana, ndaje imbere yawe, ndakweretse aba bantu ukunda. Mana, ndagushima kuko wabakunze ukabegeranya. Mana, byaciye kure, bamwe bavuye kure baza databuja batazi niyo baja, batazi n'ibyo barimwo. Mana yo mwijuru, ibyo babona si byo ubu bariko barabona, bariko barabona wewe kuko baraciye mu ishure. Mana, muri iri shure Mana, turasavye Mana ngo ubahe urupapuro rw'umutsindo, ubahe kumenya, ubahe kunesha mu izina rya Yesu. Bicare bazi yuko wewe wabatabaye, bicare bazi ko atarubanza rukibatsinda. Mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, ndakweretse umwumwe Mana, uramuzi databuja iyo ariko ararira, uramuzi Mana iyo ariko araza ati mbega ubwo je ndakomeye ko naje ngaha none ibintu bimeze gutya, mbega ko ibi bimbangamiye, mbega ko kigira kimpenukire ko, mbega ya minsi, mbega Mana uri Imana, ivyo vyose urabizi, wari ubizi. Erega Mana, nukuvuka n'igitangaza, ariko warakunze turavuka, kandi tuvuka abenshi turi umwe, ntitwavutse turi amahasa, hariyo bavutse ari amahasa, ariko Mana bose wagiye bazigamwe umwe wese ku giti ciwe. None rero ndagushimiye kuri abakozi b'Imana wazanye ngaha, ndagushimiye Mana kuri umwe wese kuko mufitiye umuhamagaro. Mana, ndakwinginze sega b'amahanga, umwe wese atahure umuhamagaro wamuzanyemwo. Mana, ndabigusavye Mana, wigarure iganze. Mana, hariho abari menase, hariho abari n'ibintu bibabangamiye mu izina rya Yesu. Ega hariho n'abaryama bakumva bije kubaniga, mu izina rya Yesu turabihagaritse mu izina rya Yesu. Abafise ingorane zo mu nda, abafise ingorane zo mu magufa, abafise ingorane zo guhema, abafise ingorane zo kwizera, Mana yo mwijuru, hariho abavuga ati naragerageje guheba itabi, naragerageje guheba inzoga, naragerageje guheba ikicaha birananira, ariko Mana ndabazanye imbere yawe, umwe wese ngo umutabare. Hariho urembejwe na shebuja, Mana wewe uhahagarare mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, utabara abana bawe. Wowe kwizera ntazoteterwa. None natwe turakwizeye, turaje imbere yawe Mana. Databuja, ibyo tubera ibiremereye, ibyo tubera ibigoye, ubidukureko mu izina rya Yesu. Mana, tuje gusabira Mana yo mwijuru, barakitswe n'amagara. Mana, kenshi abantu barakunda kwibaza ngo abari buraya nta magara bakika, ariko arabakika, inyishu zikabura. None rero ndaje imbere yawe
wowe ubahe inyishu kuko niwe uri inyishu ya byose. Mana urakoze, weretse ubwoko bwawe mu buyobore, ubuzigame n'imiryango yabo, abana, abafasoni babo n'abashingantahe babo, Mana abagifise abavyeyi n'abafise imiryango hirya no hino. Turakweretse igihugu Mana yo mw'ijuru tubayemwo, iki gihugu c'Ubudagi, Mana ucibuka ugihezagire. Niba twaragumye ngaha, niba turi ngaha, hariho abadagi bavyipfuje barabisinyira baravuga ati turabashaka. Mana yo mw'ijuru, kubera abo bantu, Mana tusabye ngo uhezagire iki gihugu cose, ugihezagire Mana no mu butunzi bwaco, Mana yo mw'ijuru, ubutunzi bwacu butagukomeretsa, maze Mana ubutere buja imbere, ubutunzi bwacu bwo gutera ibibazo, maze Mana ubuhindukize Mana, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Turakweretse abayoboye kino gihugu, Mana yo mw'ijuru, umushanselier Scholz, umugirire neza, umuhe kukumenya, umuhe data buja gufata ingingo zijanye n'ubugombe bwawe. Turakweretse na perezida, kuko iki gihugu kirafise perezida, nawe umugirire neza, umuhe ubwenge n'ubwitonzi kugira ngo amabanga yashinzwe ayarangure neza. Mana muri bino bihe turakweretse abayoboye Mana ibigo bikomeye, inama nshingamateka n'inama nkenguzamateka muri kino gihugu bikora amategeko bikayashirira mu ngero. Mana ngo babe hafi, ubashoboze, ubahe ubwenge Mana. Databuja iki gihugu ukigira igihugu gitwagwa, kuko turamaze kubona ibihugu byananiranye gutwagwa kubera imyigaragambyo canke ibindi. Databuja turasavye ngo abayoboye iki gihugu canke abaserukiye amashirahamwe n'imigambwe ngo bahe Databuja kugira ukumvikana kugira ngo iki gihugu kigume kiri mu mahoro. Mana yo mw'ijuru, tuje kugusaba nk'abana, tuje kugusaba mu bishoboka Mana, kuko uzi bibereye kuri iki gihugu. Dusabiye n'uburaya turimwo nabwo buhezagire Mana, abayobora uburaya ubahezagire. Dusabiye abashasha baje kuba muri buno buraya, mubarinde gukomereka, ubahe Mana, ubereke aho bahonyoza ikirenge. Rya jambo ryawe ntirivuga ngo aho muzohonyoza ikirenge hose n'ahanyu ndahabahaye, maze Mana ubagirire neza. Kuri urwo rwego Mana bashitse ngaha boye gukomereka, ahubwo babona ingene bahagendagenda kandi habera umugisha naho hababera umugisha, mu izina rya Yesu. Reka tukwereke n'igihugu cacu c'Uburundi, Mana urakizi uragisobanukiwe. Turasabye ngo uhezagire igihugu cacu c'Uburundi, ukirinde n'abakiyobora, ukirinde Databuja uruhagarara n'ivyago, ugihe imvura ikwiriye, ugihe n'izuba rigereranye Mana yo mw'ijuru, ugihe umwimbu Mana, ugihe kandi kugubwa neza. Ubu turabizi hari uruhagarara rw'amashure agiye gutangura. Turakweretse abana bacu n'indero mu gihugu cacu, turakweretse Mana ba bantu benshi bariko bararondera ubuzi, na ba bantu benshi bariko baraja muri pansiyo. Mana ngo uhe leta yacu, uhe abatuyobora ubwenge bwo kumenya kubayobora. Ariko kandi tuje gusabira abakozi b'Imana, Mana ngo ubahe amaso, Mana ngo ubahe gukovya mu kugusenga, mu kuri no mu kugororoka no mu kukuzanira abazimiye. Mana ubahe Databuja umuco wawe ubakire, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Turaje gusaba ngo Uburundi ubukoreshe, tubere n'umuco, tubere umunyu w'isi, n'ababanyi babone bavome iwacu Mana yo mw'ijuru, ubwiza n'urukundo waduhaye, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Dusabye muri make Mana ngo ivyinshi biduhera ubuntu, ni mu izina rya Yesu dusavye, amen. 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 Imana ibahezagire. Twagomba mwihangane dusozere n'akaririmbo mwene data akaturongoremwo Bartelemy, aturirimbira indirimbo imwe. Kaze Yesu abahezagire. Unyobore nami
ngendere mukuri umutima ushitse shima izina ryawe mwami unyobore mwami ngendere mukuri umutima ushitse shima izina ryawe mwami uhambaye mu vy'ukora byose Alleluia uhambaye mu vy'ukora byose uruhoraho Alleluia uruhoraho Amen. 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 Ego nuko Imana irakoze. None rero reka Pasiteri Gerve agire ko aca asezera n'ishengero. Turamuhaye kaze. Imana ibahezagire. Amen. Mana data wa twese uri mu ijuru, ndagushima ko wabanye natwe, ndagushima ko wagendanye natwe muri kino gikorwa, muri runo rugendo. Mana nzima uragahezagirwa, uri Imana ishobora byose. Ndagushimiye ko wabanye natwe muri iyi somene yose. Ndakweretse Mana nzima n'iyi somene igirize. Mana nzima uzubane natwe, uzugandane natwe. Mana nzima mu ijambo ryawe waravuze uti sinzobata, nzoba ndi kumwe namwe gushika ku muhero w'isi, kandi nzoba ndi kumwe namwe kwaho muzoja hose. Ugendane natwe n'umuntu uwo ari we wese, naho umuntu ari we wese mu byo akora, mu maprocessus Mana nzima ya integration. Mana nzima uhezagire n'abasigaye size imiryango. Mana nzima mu Burundi bahezagire, n'abari mu bihugu by'abarabu bahezagire, abari muri bihugu bya Afrika uduhe bahezagire, abari mu Burundi, abari muri bino bihugu byose. Mana nzima ugumane natwe, kandi mu ijambo ryawe waravuze uti sinzobasiga mwenye, nzobarungikira umwiza mpwemu yera, atwibutse ibyo dukora, atwibutse ngene twiroganiza, atwibutse intonde dukora mu miryango, mu byo dukora byose, mu buzima bwa misi yose. Mana nzima ndasubiye gutaramutsa impwemu mbi, indwara zose, ibyo satana dupanga ko byose, ndasambuye ama infection yose, ndasambuye ama inflammation, ndasambuye ama virus, amabagiteri, ama inflammation yose mu izina rya Yesu Kristo. Natuye amahoro, natuye umunezero, natuye umugisha, natuye agakiza, natuye ivyamwa vya mpwemu yera, natuye ne Mana nzima n'ingabire za mpwemu yera. Ugumane natwe Mana nzima, umuco kandi Mana nzima umunyo w'isi. Mana nzima kino gihugu catuyeko agakiza, gikizwe cose mu izina rya Yesu Kristo, kandi we ni ubikora, niwe duhanze amaso. Byose bigenda neza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Imana ibahezagire mwese kandi bazigame, kandi ibahe intahe Mana nzima, kugira ngo kuwa mbere ejo tuzoze dufise intahe nyinshi. Byose bigenda neza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. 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 Mujana amahoro n'umugisha biva ku Mana. Imana ibahezagire. Amen. Amen.